Доктор, бу маннык күн диэн дэҥҥэ кэлэн ааһар күннэр бааллар. Дьэ ол курдук Кыайыы күнүн бэлиэтээһин диэн биһиги олохпутугар, биһиги барсы бу эйгэбитигэр олус наһаа үөрүүлээх-көтүүлээх, наһаа иилээх күнүнэн биһи билинэбит. Онон өссө төгүл эһигини сэрии бэтэрээннэрин, убаастабыллаах дьоммутун, сэрии солдаттарын кэргэттэрин огдооболорун уонна бары тыыл кыттыылаахтарын оҕолору иэйэн туйан туран бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиирбитин уонна эһиги бу кэлээри турар 5 сыл юбилейнай сылга чэгиэн-чэбдик баҕайытык үөрэн-көтөн тиийэргитигэр баҕарабытын көҥүллээн. Катя билин биһиги убаастабыллаах бэтэрээннэрбитигэр уонна огдооболорго. Оҕолор улахан дьоннор. 1904 диэн биир сыллаахха саха эрэ хаамай чэлгийэн сайдан турар кэмигэр сэриини кимне билбэт, бары үөрэ-көтө сырыттахтарына бэһин 22 күнүгэн сарсыарда 4 чааска Гитлеровскай халабырдьыттар Гитлер баһылыктаах Арҕаа Европа 11 государствотын бас билэн кинилэр армияларын биһиги территориябыт Хара муораттан Балтийскай муоратыгар тиийэ өйдөппөккө саба түспүттэрэ. Оччотооҕу договор баар буолан, биһи өттүбүтүттэн онно утары күүһү мунньар кыахпыт суох этэ. Мин кыра иһиллэн истэр этим. Гитлер бэйэтин армиятын арҕаа биһи границаттан мунньарын хаһыакка суруйаллар этилэр. Ол гынан баран, биһи правительствобыт тоҕо биһи армияҕа манна мунньаҕытый диэһиҥ диэн диэн ыйытыыларыгар Гитлер эппиэтэ судургу. Советский Союз граница чуумпу. Арҕаа Европа сэриигэ солдаттарбыт наһаа сылайдылар. Онон сынньалаҥҥа аҕаллыбыт диэн этэр этилэр. Сибилигин история хаамыытыгар араастаан толкуйдаан Волкогонов курдук улахан званиялаахпыт дэнэр дьоннор сүрдэҕин биһи анаабытыгар очтооҕу да биһисин истибит, билбит кэммитигэр иитиллэн, үөрэтиллэн дойду балаһыанньатын биллэр кэммитигэр истибиппитин хороҕун атыннык көрдөрө сатыылларын кэнники кэмҥэ телевизорга көрбүккүт буолуо. Ону хантан ылбыт дааннайдарынан маннык суруйаллар диэн суруйарый диэн этик буолла. Сэрии итиннэ эмискэ түһүүттэн сүрдээх суостаах суодаллаах этэ. Лично мин ити кэмҥэ Горохов Николай Иванович диэн буоллаа буолуо Горохов диэн уруһуй стола баар. Оннун Затон территорияттан киирэн Күөгүлээн сынньанан үөрэн-көтөн таххастахпытына, сибилиҥҥи заправка турар сиригэр биир кырдьаҕас оҕонньор туора маҥан кумаарыста майталимнэтэ иһэр этэ. Ону мин учууталым көрөн баран, туора кумаалаах оҕонньор долгуйбут диэбитэ кэлбитигэр этэн турардаах. Дьэ, учуутал, Ньалбааҥҥа сэринэ түспүт диэн. Биһиги ити сэрии буолбутун билбэккэ иһиллэммит кэлэн испиппит. Учууталым олох саҥа туох барда эмиэ сэрии буолбутун туһунан олох да истибэккэ иһиллэ соһуйдум. Ол биһиги курдук чувствоны советскай норуот бары нациялара, ыччаттара, кырдьаҕастара бары чуусуйдаах буолуохтаахтар. Лично мин бу сүрдээх ыарахан хас да куораты дэриэбинэ ылбыттан истэн баран, уже биһиги улахан куттал суоһаабытын билэн, уже боппуолле иһигэр киирэр курдук, киирэн эрэ курдук бэһис класс үөрэнээччи чуусуйдаабытым. Онон аҕыс күн устата ол тухары фроҥҥа элбэх нациялар Советский Союз норуоттара бары кыттыыны ылбыттара. Ол иһигэр саха эдэр доруобай ыччаттара 1936 сыллаахтан 1939 сыллаахха диэри биһиэхэ национальнай военнай школа үлэлээбитэ. Командирдары уонна ытыыга бэлэмниир үөрэх баар этэ. Ол онно биһи биһигиттэн мантан сылдьыбыт дьоннор да бааллар. Холобурун Кривогорский Иван Михайлович диэн манна тахмыспаннаабыт сири кэнниттэн баар биһиэхэ таптаан ааттан норуокка биллэринэн Молуучай диэн киһи онно үөрэммитэ. Уонна Алексей Егорович Аргунов диэннэри бааллар этилэр. Ити дьоннор 1939 сыллаахха биһи национальнай военнай школабыт бэлэмин көрдөрөөрү Нам сэлиэнньэтигэр учениеҕа тахханнар ити билиитаастаах турар дьиэлэри барыта хонуу эттэҕинэ маннык биһиги дойдубутун көмүскүөхпүт диэн сэриинэн таххан көрдөрбүттээхтэрэ. Сибилигин сууллаары турар уруккута военком элбэх киһини сэриигэ атаарбыт икки таастамаҕан дьиэ турар. Ол таһыгар Тачанка кэлэн кэлэн баран салаа баттааман таҥара дьиэтин иһи оччотооҕу кулууп тикыта суоруппута. Оччотооҕу Нам комсомолецтара, эдэр баа докторой уолаттар сэриидэни билбэккэ иһэллэр. Комсомолецтар ити билигин памятник баар восьмилетней школа утарыта. Ол онно буор хаһыллыбыт оҥхойдору ыһытаннараннар өстөөх буолан оонньообуттара, оонньуу толорбуттар. Уонна чугаһаабыттарын кэннэ куоппуттара. Мин көрдөхпүнэ онно биһиги Нам олохтоохтору тумайбыт оскуоланныга сыырга мустан көрөн олорбуппут. Киэһэ түөрт чааска кэлиэхтэрэ диэбиттэр, ровно түөрт чааска кэлбиттэрэ. Иннилэригэр биир маҥан киһи кыһыл былаахтаах сүүрэр этэ. Ол оказывается Амосов диэн эбит кэнники билбитим. Кэнники улахан званиелаах киһи буолбута. Дьэ ол кэнниттэн биһи анаабыппыт, биһиги наһаа да күүстээх эппит диэн. Ол эрээри Гитлер саба түһүүтүгэр кини наһаа элбэх тиэхиньикэлээх буолан, элбэҕинэ күүһүтүнэн баһыйар буолан, биһиэхэ сүрдээх ыарахан үөскэппиттэрин оччотооҕу иитиллии, норуоту өй-санаа түмүү уонна ыччаттары барытын дойдуга бэриниилээх буоларга иитии, бу дойдуну көмүскүөххэ, өстөөхтөн олох өлөн да туран көмүскүөхтээхпит диэн санаа дьону барытын баһылыыр быһыылаата. Мин өйдүүрбүнэн, мин убайым сэттэтэ тылланан армия барбыта. Оннук тылланааччылар хас оройуон аайы, куорат аайы барытыгар элбэхтэр. Ити туһунан билигин суруйаллар. Онон бу Аҕа дойду сэриитигэр эһиги ветераннар кыттаҥҥыт ханна норуокка умнуллубат, кэнэҕэски да көлүөнэҕэ умнуллубат кыайыыны ситиспиккит. Сыыһа өйдөбүл баар, кыайыы күнэ манан бүтэн, аны бырааһынньык буолуо суоҕа диэн. Өссө бу эһиил биэһин сыллаах кыайыы күнүн бэлиэтээһин ыччаттарга эстигини туттарыы курдук өйдүөххэ наада. Ветераннар сыл аайы айылҕа сокуона сөптөөхүнэн аччаан иһэллэрин, кинилэр онон бэйэлэрин кыахтарынан, өйдөрүнэн-санааларынан, быһыыларынан-майгыларынан ветераннын аат үрдүктүк тутаннар көрдөрүөхтээхтэр биһиги кырдьык дойдубут охсуспуппут диэн. Онон бу биэһин сыллаах бырааһын үчүгэйдик көрсөргө билигин бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барар нэһилиэстэн эһиги өйдүөхтээх нэһилиэнньэ хаһан да умнуллубат ыччаттар, оҕолор эһиги кыайыы күнүн эһиги куруутун саамай норуот саамай үчүгэй бырааһынньык курдук эһи саныахтааххыт. Онон эһигини билигин бу кыайыыны ууһансан кэлбит эт-хаан өттүнэн буһан-хатан, араанньа буолан, өлөрү кытта сэргэстэһэн, табаарыстаргытын өлүүгэ хараххытынан көрөҥүн охсуспут биһиги ветераннарбытын бу кыайыы күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлээн туран, кинилэр өссө манна кэлэннэр биһиги холкуознай уонна совхознай тутуубутугар онно кытаанахтык күүстэрин харыстаабакка үлэннэн көҕүппүттэрин биһи бары билэбит. Биһи билэбит сэрии кэмигэр 1418 күн устата түүннэри-күннэри эмиэ үлэ күүһэ тиийбэтин үрдүнэн биһиги ветеран үлэһиттэрбит, тыыл ветераннара, хасса үлэлээннэр кыайыыны чугаһатарга уһансыбыт дьоннору правительство сөпкө өйдөөн билигин кинилэр тыыл ветераннара диэн ааттаатылар. Онон эһиэхэ биһим баҕар эмэтэ биһиги оччотооҕу көлүөнэлэр уонна уопсай көлүөнэлэр бары Бу олох гражданнар ааттарыттан эһиги доруобай буолун уонна куруук үөрэ үөрэ-көтө иһиллин, санааҕытын түһэримэн, куруутун иннигит диэки диэн лозуннар силлин. Уонна үлэҕитин-хамнаскытын мааҕыҥҥа этиллибитин курдук ыччаттарга куруутун холобур буолун, куруутун эһиги бу ветераннар биһиэхэ оннуктар диэн өйдөбүлү хаалларыахтааххыт. Өссө доруобай буолун, уһуннук олорун, дьоллоһоргун эһиэхэ баҕарабын. Тыл барар Андрей Николаевич Поповка сэрии кыттыылааҕын. Бу хатырык олохтоохторо табаарыстар. Уонна бу мин үөлээннээхтэрим сэрии бэтэрээннэрэ. Уонна бу Огдооболор бары биһи биир үйэҕэ үөскээн дьэ кырдьык даҕаны бу балаһыанньаны эппитинэн-хааммытынан билбит дьоммут диэн этэрбит кырдьык да наада быһыылаах. Дьэ, итинэн сибээстээн мин ахтыым дьэ маннык примерно. Мин бу сэрии сылыгар саамай кырдьык даҕаны үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар киһи этим. Сэрии хаҕаланыытыгар бэйэм буоллаҕына 20 сыллаах төрүөхпүн, 41 сыллаахха 21-дээх киһибин. Кырдьык даҕаны ол саҕана кэлэр-бара сылдьар да этим быһыылааҕа, үлэлиир-хамныыр да этим. Дьигинэн онно буоллаҕына бу Комсомольскай тэрилтэ секретарынан көмө каасса председателинэн, ревкомиссия председателинэн, байыанайга дьону үөрэтээччинэн элбэх дуоһунаска хабыллар күннэри-түүннэри эрэй бөҕөнү көрбүт киһи сылдьабын бу. Мин сэрии ол 45 сыллаахха хааланнаан утаата биһигиттэн эмиэ Хатырыктан ити манна инники эппиттэрин курдук тылланан барааччы элбэх киһи барбыта. Хас хас таҥна элбэх диэн буолуо да аҕыйахтар буолама хас да киһи барбыта. Онтон ити билигин мин өйдүүрүм ким ити Бронюков Хаары убайа Өлөксөй диэн баар этэ. Манна буҕаалтардыы олорон холкуоска главный буҕаалтар олорон тылланан бараа. Онтон туран дьэ 42 сыллаахха мин эмиэ ити убайдарбын кытта Баачыҥа Бочооҕу кытта бу билэрдии эһиэхэ малтаччы эттэххэ оннук армияҕа эмиэ баран испитим. Ол баран иһэммин мантан биир киһи армияҕа бараттан күрээн хаалан ону буллараары миигин Модукка ити билигин туох быыска миэстэтиттэн оттон төннөрөн биспиттэрэ. Ону ол саҕана райкомна дьаһайаллар этэ. Райкомтан представитель биһиэхэ ол биһитинэ армия барааччылыгы илдьэ баран иһэр этэ. Ол киһи ол райкомнары кытта туохтаан телефонна кэпсэтэн баран маннык киһи биһи армия барыахтаах киһи маннык киһи күрээтэ диэбитигэр ол онно миин хаалларарга дьаһал биэрбиттэр. Ол саҕана били ыччаттар иннэ барыта мин или биһигэ сылдьар дьоннор буолла. Били бэйэм үлэлээх комсомолистар. Инньэ гынан Миэхэ ол садаанньа биэрэн баран ол киһини эбэсээтинэн бултаһабаас диye садаанньа биэрэн манна. Ону хааллар төннөрөн биһэммин бу онтон хааламмын ол сэдэптээх бачча да тиийэр быа таппыта буолуо баҕар арааһынай. Ээ онтон ол киһини кэлэн манна уонча үстүү аттаах уонча бөлөҕү тэрийэн ол киһини көрдөтөн булан ылабыт. Булан ылан баран ол туохха милиция туттан ыытам үспүппүт да бүтэр ону өссө туохха куоракка тиийэппэтэхтэр сурахтаа кэнники иһиттэ ити сискэ мэлиппит курдук кэпсээбиттэрэ. Дьону онто кэнникитин билии суох. Дьэ, ол гынан баран дьэ мин 43 сыллаахха эмиэ балыкка пуруонньу биэрбит аата хаалларан испиттэрэ. Онтон 44 сыллаахха барбытым. Ол бараммын эмиэ устуоруйалаах оҕус сырыыны хырыттаан булуо илин ыыппыттара. Дьэ ол илин диэки барар түбэлтэм элбэх түгэннэрдээх. Ону манна кэпсии кэпсии сатыыр эмиэ хайда удобнай суох буолара дуу саҕат. Инньэ гынан ити быһатын илин диэки баран хаалан ити туохха саамай кыраныысаҕа тиийэн Соловьевскай диэн ыстаасыйа билигин ким барыта билэрэ буолара. Онно байыаннай үөрэҕэ үөрэнэн баран туохха Япония сэриитэ бу кыайыы буолбутугар Япония сэриитэ биллэр буолар буолуохтаах биллэр этэ. Биһи онно буоллаҕына ол дьэ туохтаабыттара от ыйын алта числотыттан ол аата ол Соловьевскай диэн станцияттан сатыы дьэ уже походка туруора ол сэриигэ Япония сэриитигэр биһи от ыйын алта числотыттан аттаммыппыт. Дьэ ол аттары кыайыы ити былаан Японияны кыайыы былаан ыйан үс числота булан дылы биһиги ордук айаннааммыт охсуо-охсуо этиһэ-этиһэ онно баандалары кытта охсуобут улахан сэрии бэйэбит саҕа күүстээх сэриигэ түбэспэккэ биһи сэриитэ суох кыра баандаларга түбэстэхпит онно бэйэлэрэ сөптөөх утарылаһар күүһү ыыта-ыыта биһигини улахан күүстээх армияны хамнаппакка да дьэ ыга тутан да ордук передовой линияҕа айаннаан Кытай куораты Чипинный куоракка тиийбиппит кыайыы буолуо. Итиннэ туох диэххэ наада ити Монголия итиитигэр Кытай куоратыгар тиийбитигэр күн олох төбөбүт оройуттан көрөр этэ. Ханна даҕаны киһи сэриитин сирэ суох. Например, икки метрилаах Россия да киирбитин күлүк түспэт сиригэр онно оннук сиргэ тиийэ сылдьыбыппыт. Дьэ, биһи итинник ити аармыйа сылдьыы устуоруйатын кэпсээтэххэ устуоруйа инньэ гынан бэйэм кылгатан дьэ табаарыстар бу Кыайыы күнүнэн мунньустан биһигитини бу бырааһынньыктаан эҕэрдэлээн көрсүбүккүтүгэр биһи бу сэрии кыттыылаахтарын ааттарыттан улаханнык махтанарбытын биллэрэбит. Дөксө оҕолорбут аны бу кэлэр сылга биэһэ сылын бэлиэтээһиҥҥэ үчүгэйдик дьэ ахта ханыы биһи уһаабат дьон буолуохтаахпыт өлүөхпүтүн өйдүү ханыы сылдьаргыта тэрийэргитигэр баҕарар туран бу күнүн үчүгэйдик атааран биһи бу ветераннар курдук эһэ эмиэ биһи салҕааччылар биһи олохпутун салҕаан үлэлээн-хамнаан үлэлээн-хамнаан бу хатырыккыт оройуоҥҥут республика чиэһин түһэн биэрбэккэтигэр баҕарабыт. Күүстээх фронна биһир арҕаа фрон буолар. Онон арҕаа фроҥҥа да кыттыбыттар манна бааллар. Онон кинилэр ааттарыттан билигин кылгастык ахтыы оҥорон иһин эҕэрдэл, Кыайыы күнүн эҕэрдэлээн этиэҕин Никита Михайлович Дьяконов. Сиэр быһыытынан бэйэм ахсыыбын эттэхпинэ Түөрт сыллаахха манна сэриигэ дьону хомуйуоҕуна военкоматтар ыҥыраннар пиисэр оҥорбуттар. Онно барар дьон докумуоннарын толотторор этилэр. Ол бириэмэҕэ бу чурапчылар Кэбээйинэн, Сииттэннэн уонна атын хотугу сирдэринэн сылдьаннар военкомат ыҥырыытыгар хойутаан кэлбит дьоннор бааллар. Олору военком хойутаатыгыт диэн ыстырааптыыр этэ. Онно бу дьон наһаа быстан-ойдон кыһалҕалаах сылдьаннар үптэрэ-астара түмэлигэр бу ыстырааптан улаханнык уйадыйаллара. Онно мин пиисэр киһи быһыытынан бу дьоннору аһынаммын дуу, в общем, кинилэр интириэстэр тураммын көмүскэһэр этим. Тоҕо ыстырааптыыгытный бу? Бэйэлэрэ эрэйи-муҥу көрө сылдьар дьону диэн этэрбиттэн военком сөбүлээбэт этэ. Инньэ гынан миин сарсыныгар повестка биэрэннэр армияҕа ыыппыттар. Дьэ, интириэһинэй. Онно мин аан маҥнай кырдьык кутталы даҕаны уйадыйа даҕаны санаабытым. Бу сэриигэ баран өлөр буолла. Ол гынан баран кэнники дьон-сэргэ элбэҕиттэн кэм эр ылан, дьэ киһи өллөҕүнэ өлүөҕүм, биир сымыыт ханна сытыйбатаҕай, биир киһи ханна өлбөтөҕөй диэн санааҕа киирбитим. Инньэ гынан дьэ сэриигэ армияҕа аттаммыппыт. Инньэ гынан илин диэки иллэннэр бэдэр алдьархайдаах ыарахан үлэни үлэлэтэн, тааһы хастаран, оборону оҥорон, Япониялары утары Япониялары утары оборону оҥорон, хаһан километр дириҥнээх траншеялары дуоттары, дозуоттары хастаран үлэлэппиттэрэ. Онтон мин сэриигэ барбытым диэн 44 сыллаахтан 45 сыллаахха диэри биир сыл устата сэриигэ сылдьыбытым. Арҕаа Германия иккис Белорусскай фронт састаабыгар. Бу аатырбыт фронт этэ. Рокоссовскай диэн иһи бэйэҕит билэҕит истэҕит кини хоту сылдьыбыт киһи ол Сталиҥҥа сурук суруйан хайдах быһыылаах сэриилэһэр былаанын оҥорон киллэрэн онну Сталин биһирээн хотуттан Халыматтан аҕалан фроҥҥа командующайынан турбут киһитэ. Дьэ биһиги онно биир төгүрүк сүлүмэлли, онтон биир ый тыаҕа таһааран сынньаппыттара. Уонна 11 ый устата наар сэлгэ сылдьыбыт. Ол сылдьан биһиги ньиэмэстэри кыайбыппыт, конечно. Кинилэр төһө ороскуоту биһиэхэ оҥорбуттарын, төһө киһини өлөрбүттэрин сөпкө соҕус иэстэспиппит уонна толорбуппут. 45 сыллаахха ыам ыйын аҕыс күнүгэр биир дэриэбинэни сэриилээн ылбыппыт кэннэ тохтотон биспиттэрэ. Уонна сэрии бүппүт диэн сурах-садьык сибигинэһэн кэпсэтии буолбута. Ону биһиги эрэммэтэхпит, хайдах сэрии билии бүтэн хаалыа диэн. Ол бириэмэҕэ ньиэмэс сорох бэриммэтэх фашистскай соҕус чаастара сэриилэһэн төттөрү кэннилэринэн чугуйа-чугуйа Элбэ диэки эккирэтиһэн бара турбуттара. Ону биһи чаастарбыт, конечно, Америкаҕа тиийэ хапсыйан бэриннэрбиттэрэ. Онтон ыам ыйын тоҕус күнүгэр бырааһынньык буолбута. Ньиэмэстэр биир тыла суох капитуляция илии баттаан үөрүү-көтүү, кыайыы бөҕө буолбута. Онно биһи бэлэлээх үөрбүппүт-көппүппүт буолуой уонна тыыннаах тиийбитигэр эргийэн тиийэрбит туһунан сүрдээҕин астынан үөрэн-көтөн кыайыыны көрсүбүппүт. Билигин мин эһиэхэ бу дойдубар тонна кэлэн баран, туох баар күүспүнэн, конечно, үлэлээтим, оскуолаҕа учууталлаатым уонна бу колхоз даҕаны, холкуос да олоҕор төһө күүһүм кыайарынан көмөлөстүм дии саныыбын. Эйиэхэ барыгытыгар тургун, туйгун доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик олоҕу, үөрүүнү-көтүүнү баҕарабын уонна үлэҕэ-хамнаска активнай, үчүгэй таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Сэрии огдооботуган, тыыл ветераныган Слепцова Евдокия Алексеевнаҕа тылы көҥүллүүбүт. Кини ити кэмҥэ хайта быһыылаах тыылга үлэлээбиттэрин туһунан бэйэтин кылгас ахтыытын оҥорор. Нолуогу хомуйаммын этим, хомуйар этим. Бөтүҥҥэ, симииккэ, хатыҥ арыыга олоччу хомуйар этим. Ол булааммын бүтүннүүтүн толорон бараммын өссө ити кыраапка киирэммин ууннан уста барааччылары хомудьуропкалаан миигин онно дьэ бу сытыы сүрдээх эйигин бараҥҥын дьэ ууннан устар дьону бараҥҥын хаччыта хомуй диэннэр бэйэм былааммын толорбутум кэннэ кинилэри миигин онно ыытар буолаллара ол иһин миигин дьэ куруук пилот дьэ ол былааны толбатахтар онно баран үс сылы быһа түөрт сылы быһа байыаннай уонна холустой нолуоктара хомуйаммын былааммын куруук толорор этим ол иһин миигин ханна. Итэҕэстээх сир баар буолуо да онно ыытар этилэр миигин. Онон барытын толоттороммун кэллэхпинэ дьэ дьаллахайын үөрэллэр. Онтон ити кыраапта ууннан усталлар дии. Ол устабал бырааттары мин ыыппар этим. Бу ууннан кыраапка барар ууннан барар буоллаххына планемаҕа барар буоллаххына бу иэстээх дьоннору байыаннай нолуоктары толорбот буоллаххытына мин ыыттарбаппын байаҥкараатынан да ыыттарыам суоҕа диэтэхпинэ онно дьэ туохтууллар этэ барытын дьэ биэрэн ыыталлар этэ ону мин сэрии саҕана туох да сопхуоска даҕаны бүлүүбэр даҕаны туох да иҥнигэһэ суох үлэлиир этим ол иһин миэхэ бу Ыстаалын саҕана туох медаль биэрбиттэрэ Ыстаалын медалин дьэ ол бу илин сылдьабын дьэ ол үлэм туоҕун чиэһин иһин дьэ онон оҕолору этэбин биһи биһи курдук эһиги үчүгэйдик үлэлээн биһи курдук сылааскыт тохору сылайбакка элэйбэккэ күүскүтүн ооххутун харыстаабакка үлэлии сылдьаргытыгар көрдөһөбүн. Ити маан эппитим курдук, сэрии ыарахан сыллара Сойуус үрдүнэн хас биирдии ыалы барытын сабардаабыта. Мин өйдүүбүн, маамалар оҕолору үөрэнэллэрин туһугар уонна доруобай буолалларын туһугар эмиэ сут дьылга Даже бэйэлэрин астарыттан кэмчилээн туннар аччыктаан олороннор оҕолорун иитэн үөрэттэрэн олорбуттара. Ол бу ыарахан сылга кинилэр өссө сэрии фронт аатыган араас итии таҥаһы тигэ-тигэ аадырыстаан бу иһиэни үлүппэтин ичигэстик таҥныҥ, өстөөҕү кыдыйыҥ диэн суруктаан ыытар этилэр. Ити туһунан Эһиги истиэххит Нам орто оскуолатын коллектива оҕолоро фроҥҥа бу тааҥка тутуутугар уонна фроҥҥа күүскэ көмөлөспүттэрин туһунан улахан махтал сурук главный командующайтан кэлбитин. Онон ыччаттар бары оччотооҕу турунан үлэһит дьон барыта дьахтардыын, оҕолуун, оҕонньоттордуун, эмээхситтэрдиин эдэр өттө фроҥҥа иһиллэннэр Бу кыайыыны аҕалбыттара хаһан да өссө төгүл этэбин умнуллуо суоҕа. Онон өссө төгүл баҕарабын бу ветераннарбытыгар, сэрии огдооболоругар уонна барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны уонна кинилэр эстафеталарын илиитэ тутаҥҥыт дальше иннин диэки салҕаан үөрэ-көтө Кыайыы күнүн бырааһынньыктаан атаараргытыгар Кыайыы күнэ диэн оччотооҕу кэмҥэ норуот бүттүүн үөрүүтэ тохтон наһаа сүргэ көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, парад бөҕө, тыл бөҕө этиллэн, музыка бөҕө оонньоон. Манна музыка баара буоллар өссө ордук буолуо. Гармошканы тардан испикки туох куһааннаах буолуой. Онон эһиэхэ барыгытын чэгиэн-чэбдик доруобуйаны кытта үлэҕэ дьэ үөрэххитин ситиһиини баҕарабын. Пожалуйста, он таки. Это радость, слезами на глазах.